An domadder häerzlech wëllkomm zu enger neier Folge vun Everybody's Gone to the Rapture. An da beweege mer eis emol weider. Mir kënnen ëmmer nach net lafen, nëmme goen. An d'Lut ass heihinner gaangen. Ech kucke mech ëmmer gäre sou ëm. Oh. Ah. Ah, mir kommen. Kommen net eran. Ja. Du muss dat eben lo bësse waarden, wat ëmmer dat och ass, well den Jeremy ass et jo net. Well deen hu mer selwer gesinn an Luuten. An deenen Lichter. Ah. Kommen néierens eran. So. Hm. A wann der Hannergrondgeräischer héiert, ech hunn d'Fënster nees op. Ech hu vergiess déi elo zouzemaachen. Cool, dass dat geet. Ja, oh. Ja, dann äh, gi mer erëm zréck. Maache mer d'Wäsch rëm e bësse méi dreckeg. Ja, mir komme jo do net eran. Ja, bleibst du? An eng Spillplaz. Gi mer mol dohinner kucken. Et schéint ganz opgereegt ze sinn an ëmmer no eis kucken ze kommen. D'Schaukele beweegen sech nach e bëssen. D'Schaukelen halen heiansdo op an dann schaukelen se erëm. An déi Wippe hei, wat ëmmer dat och ass. Beweegt sech och. A mir gesinn unhand vun de Beem, sou vill Loft kann eigentlech net sinn. A mir héiere Kannergelächter, also Laachen. D'Kanner hunn héchstwahrscheinlech op deeër Wippe oder op deeër Gemeinschaftsschaukel sou hin an hier geschaukelt, dass dat Metalldéngen do voll widdergeschloen ass all Kéiers. Kann ech mer gutt virstellen. A genau sou wéi déi Erwuessen sinn och d'Kanner verschwonnen. Si hunn ugefaange mat bludden a sinn da verschwonnen. An d'Fro stellt sech, Wouhin a firwar? An d'Lut ass erëm dohannen. Oder dat eppes. An ech héieren hinten. Da gi mer him mol no. Do sëtzt den Petzi. Och. hei. Offenbar wollten se verreesen, sinn awer net méi dozou komm. An schengt wierklech ganz opgereegt ze sinn an d'Lut hat hei verweilt. Vläit gesi mer hei erëm eppes. Wenn Sie vielleicht mit ihnen reden könnten. Sie hören auf Sie. Also ich verstehe beim besten Willen nicht, was das mit mir zu tun hat. Das Dorf schaut zu ihnen auf. Ich glaube, nach dem, was passiert ist mit Mr. Coles, Mrs. Boughton und den anderen, brauchen die Leute einen sicheren Ort zum Reden. Vielleicht finden Sie, dass Ihre Kirche kein Ort ist, an dem man sich besonders sicher fühlt. Ich brauche keine Vergebung von Ihnen oder denen. Wer du auch bist, der da richtet. Denn worin du einen anderen richtest, verdammst du dich selbst. Römer Kapitel 2, Vers 1. Habt Acht, dass ihr eure Gerechtigkeit nicht übt vor den Menschen, um von ihnen gesehen zu werden. Matthäus Kapitel 6, Vers 1. Nicht um mein Urteil sollten Sie sich sorgen, Pater. Aber gut, ich rede mit Barbara. Sie soll in der Praxis einen Zettel über einen Zusatzgottesdienst aufhängen. Zufrieden? An mengen ech dat elo just esou oder ass déi Luut elo wierklech e bësse méi aggressiv heihinner komm? Et deet eis awer héchstwahrscheinlech näischt, also bis elo nach näischt. Ech hunn esou am Gefill, dass et eis dat alles wëll weisen. Hm. D'Kate war Dokter, de Steven offenbar säi Frënd oder Gehilfe, awer héchstwahrscheinlech béides. Den Jeremy anscheinend de Paschtouer. An dat wat mer elo gesinn hunn, déi Madame déi ass offenbar aflossräich. Eng Bibel. An ech kucke mech jo ëmmer mega gären ëm. Joergang wësse mer nach ëmmer net ganz genau, schéint awer schonn e bësse méi laang hier ze sinn, unhand vun de Computeren, Telefonen an Autoen. A wéi gesot, wann ech näischt soen, wëll ech alles op iech awierke loossen. Buzzy Bees World Famous Mystery Round. An ech héieren d'Lut schonn erëm. Ah. Jetzt nicht mal bis zum hinteren Zaun, alter Trottel. Tja, mit Brot und Fisch kennen wir uns aus, aber Pater Jeremy, Gartendesign ist hätten Sie etwas... kurz Zeit? Mrs. Boyles, natürlich. Meg, entschuldigen Sie uns bitte. Äh, wir sehen uns dann nachher bei Charlie. Bis dann, Wendy. Ich habe mit Barbara geredet. Sie hat gesagt, bei Marys Morphium gab es Unstimmigkeiten. Meine Güte! Das, das sind vertrauliche Krankenakten. Wie kann Barbara bloß solche Dinge mit Ihnen besprechen? Wenn Dr. Wade das erfährt, muss er sie suspendieren. Verdammt, Wendy! Ihr Bruder trauert. Mary war so lange krank und ich bin froh, dass sie es überstanden hat. Seien Sie für Frank da, er braucht Sie jetzt. Gott weiß, was Sie getan haben. Er sieht alles. Ich bete, dass er Mary ihre Schwäche verzeiht. Aber Sie, ein Mann Wenn Gottes, Sie ein Problem... Sie bringen Schande über diese Gemeinde. Wenn Sie ein Problem mit mir haben, schlage ich vor, dass Sie dem Bischof schreiben. Ich muss mich um meine Gemeinde kümmern. Entschuldigen Sie. An offenbar ass d'Wendy net ganz frou mam Paschtouer. An de Paschtouer huet anscheinend aktiv Stierfhëllef bedriwwen. Ech hunn do jo elo eng Lut gesinn. Ech gesi Lut an der Kierch. Da ist e Kierfecht. So. Oh. A wat ass dat do? Dat do ass awer kee normaalt Käerzebehuelen. Sou verhalen sech Käerzen net. An et geet ëmmer erëm u wa mer laanscht kommen. An och do stellt sech erëm d'Fro, Wat si mär? Wee si mär? Also vue que datt ech Schrëtt héieren, schéine mär e Mënsch awer ze sinn. Mee si mer wierklech deen eenzegen Iwwerliewenden? Wëll mir beweegen eis momentan jo just an dëser Stad oder an dësem Duerf. A wee si mär? Ech kucke mech ëmmer e bëssen gären ëm, wéi ech dat scho sot, fir näischt ze verpassen. Ech hat geduet, hei wär eng Lut gewiescht. Hu mech dann offenbar getäuscht. An anscheinend ass et dem Kate seng Schold. Esou sot mol de Steven virdrun. An d'Lut ass verschwonnen. Ech wëll mech awer gären ëmmer ëmkucken. A mir sinn och net esou schnell fir déier Lut ëmmer esou séier nozekommen. An do ass se erëm. Ech gi mol an d'Garage kucken. Do war mer nach net. Autoreparatur vum Robert. Ih. Meinst dat si Blummen? Hm. 187, ass dat net den Polizeicode fir Mord an der USA? Oder fir Selbstmord? Ech weess net méi. 187. Ech mengen dat ass den Polizeicode fir Mord oder Selbstmord. Ee vu béiden. Meg, sieh dir das mal an! Ui. Nein, das glaube ich jetzt nicht. Charlie? Jeremy glaubt, jemand hätte all die leeren Häuser geplündert und eine Menge Zeug geklaut. Was gibt's? Sieht aus, als hätte sich jemand selbst Vorräte besorgt. Drecksack! Naja, wir haben genug im Lager, um das Dorf monatelang zu versorgen. Wir brauchen einen Laster. Was sollen wir jetzt alles holen? Ja, wieso nicht? Das ist Appleton. Dieser verdammte Spinner Stephen Appleton. Den mache ich fertig. Sam, schon gut. Wir sollten weiter, bevor das Wetter umschlägt. Kommst du? Wir fahren auf dem Rückweg am Camp vorbei und holen Rachel. An och de Steven ass net ganz beléift. Passt wonnerbar bei d'Kate dann. An d'Blutt. Ech hunn heiansdo am Gefill, dass d'Lut eis heiansdo eppes wëll soen. Et kuckt eis emol heiansdo sou un. An och hei ass eng Lut. Ech gesinn dat dach flimmeren hei. Déi Dellen an der Realitéit. An och hei Nueschnappecher a Blutt. Hab sie von der Straße gesehen. Es sind nicht mehr viele Leute unterwegs. Ich suche nach Dr. Wade. Hören Sie, Frank. Ich weiß nicht, was passiert ist, aber Ihr Steven glaubt, er sei dafür verantwortlich. Tja, das ist er wohl auch. Er sagte, äh, Kate sei noch im Observatorium, aber das Tor wäre zu. Frank, bald kommt Rettung, da bin ich ganz sicher. Die schicken Flugzeuge oder sowas. Oh, ganz sicher schicken die Flugzeuge. Sein sogenanntes Muster. Wir stecken mittendrin. Das heißt, wenn die es aufhalten wollen, sind wir direkt in der Schusslinie. An och de Steven gëtt sech d'Schold un deem Ganzen. An de Fränk, deen huet Angscht, datt se e Loftugrëff maachen. Ëmmer wann d'Musek ass, probéieren ech bësse méi haart ze schwätzen. An d'Kierch, déi schellt. Oh Gott. Oh Gott. An hei, alles voller Blutt a vill, vill méi, wéi mer bis elo gesinn hunn. Wat ass geschitt? An mir mussen jo mat der Hoffnung liewen, dass mer d'Leit eng Kéier alleguerte befreien vun do wou se elo sinn. Oder mir mussen ganz abstrakt denken. Vläit si mär nach deen eenzege Gefaangenen an déi aner sinn alleguerte fräi. An enger anerer Dimensioun. An enger. An enger anerer Bewosstsinnsebene. An ech si mer zimlech sécher, d'Lut ass ganz opgereegt. An liicht aggressiv. Et wëll onbedéngt, dass mer matkommen. Mir ginn der Lut no. Ja, ech komme jo. Ech kommen. Oh. Bist du da? Kannst du mich hören? Bist du da draußen, du Teufel? Du hast alle erwischt. Du hast alle umgebracht. Oh, lieber Gott, hilf mir. Mein Gott, gib mir Kraft. Hallo? Hallo, ist da irgendjemand? Ist noch irgendjemand da? Oh. Du bist also noch da. Ich hätte es wissen müssen. Na dann komm. Bringen wir es endlich hinter uns. Ich muss mich um meine Gemeinde kümmern. Ihr Schall geht aus in alle Lande. Und ihr Reden bis an die Enden der Welt. Er hat der Sonne ein Zelt am Himmel gemacht. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. A wat ass hei geschitt? Wéi et weider geet, gesitt der an der nächster Folg. I need a second chance, another last dance, one more crack at my life. As sure as the sun will set, I will have regrets. I made mistakes, but oh, I tried, I tried. Broken down and barely hanging on. It's taken everything to carry on. I'm not me today. I am not the only one. I am not the only one to say won't let it end this way. I am not the only one. Not the only one to say. They say we're proud of you and what you do and the way you never change. Well, I need a holiday, some time to get away. Step outside of myself and live, if only for a day. Into that sunset, never coming back. Do everything I know to make it last. I'm not me today. I am not the only.